apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kapayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Happy anniversary, Joanna. Regalo para ganga. Ay nawa, anyang idita, Diego. Shoulder bag, ah. Isutikat mo ang regalo kang kasan ka, di? Apay ngay ang kastoy. Di mo ka di magustuhan? Saglalakan samot dayto abag. Nasurok at 2,000 dayta. Ay nawaw, awanan ti sabali. Sigurado ka aday to iti regalong kanya. Wen, siyak tinang pili iti dayta bag. Una yan, Diego. At damat negosyo. Apay akastoy pailaan mo ti ginatang mo. Ha? Jay kumamot nang nginabasit ah. Kukam dayto abag. Apay nga isublim kanya. Kukwamon, saan akas tatibag akayat ko, period. Saan anasaya at tikas di apanagsa sa itinobyo anak ko? Asino mat ngay ti saan amaasar no kas jay laang nanang. At da negosyo na, sa ita, kas jay abag ti regalo na kanyak. Anya? Saan amabalin ti kas jay kanyak nanang? Saan ka man anaarte? Ta saan tayo abak nang? Sa anak-anak ki relasyon iti dayjay a Diego, tapno agan anos nanang. Ay nawaw, gaputa da negosyo na. Ti kayat mo mat nanginaunay mati regalo na kang ka. Natural! Nobya nak, iso arumbang laang agastusan nak nanang. Diyak amo kang ka. Agpa-importante kalaunay mat. Kasano laangan ngay no agasawa kami? Amangan mat no imutan nak to. Ha? Itapay laang ngamin kat makadlaw akon. Anyang arot ti planom? No kastamot laang titratong kanya, nasaysaya at no agwin na swastalatan, Diego. Nagsasaw ka? Asla sa anak ka na sayatan nobyo, ah. Katuan mat, nagado a pagkurkurangam. Okay, no kastati ko nam. Agwin na swastan. Diwan! Sana sikat ti babae ang may kari para kanya. Ang mga nusikat ti maasawa kat agsubli aktumanan iti kinapobret. Oh, makitam dayta. Itapay lang kat agririkan. Ibagbagak lang ti pudno. High maintenance ka launay ngamin. Oray no saan kayo mo't abak nang. Ay nawaw, talaga lang kit di nga imot ka ah. Para makita ah, no addamam amom anapimpintas ngam iti siya. Nagado a babae dita. Agsapulak iti babae nga amuna ti mga apresyar. Agpakada ko, nana. Panagkunakit mauti da ito na panagkikita tayo. Nagwinaswas kami iti anak iyo. Pasensya ka na, Diego. Awan ti rumbang na ikitawan niyo ti pamakawan. Tasan ada kayo ta antiparikot, nana. Uray anya a klase ti pamagbaga ti aramida. Di nakipangag ti anak ko. Mawatan kayo, nana. Ni Joanna ti ayan ti parikot. Amo na mat asaan kami abak nang. Ngam no apay akas jay payla ang ti ugalyen na. No agsasao kunamlan asino mat. Oray siyak, nana. Jakmat maawatan. Barang makasapul iti lalaki ang makaanos kun kuana, ah. Wan ano adapay, ngam no awanan, agbaaklatan. Nagwin na sauce kay magayam ka ni Diego. Ay nawaw, outdated ka mat friend. Idi pa'y napalabas abulan nga awan kami ah. Apay mat ngay. Una, tamadi mo titrato na kanya. Imutan nakit din. Kasanumot ang naibagam ti kasta. Bak nang ni Diego, adda negosyo na. Ngamamong ka di, idi anniversary me. Tay saglala ka abagla ang tinregalo na kanya. Anya abag mo day tangay. Apay asakitem launay mo. Bag a 2,000 plus la ang tigatad na. Ay nawaw. No para kada tayo amarigrigat, dakkel agad at ti 2,000 friend. No ni Diego, barya laang day tatabak ng kit nga rod.
Anya nga raw ti kayat mo nga irigalo na kong kangay, balitok abag? Tabak ng ngarod. No ay ayatom ti may sa atao, itid mo amin akayat ken kasapulan na. Ay nawaw, maditikas ta ka panunutam. Saan aga po tabak ng gitao kat dawatam meten iti dakkel. Bumangkrap kamat iti negosyo. At ako matikayat ko pagdatunan, nanang. Asinumot ngay dayta randay. Ni Joanna ang kalugaran tayaw. Ay nawaw, nagado a babae dita. Ni Joanna ti kursunada. Kat no agdinamag dito'y lugar tayo, high maintenance da ya babae. Demanding kanupay. Iso anakiwin na swas itibak ng anubyo na. Hindi pa man napalabas ang taon day dyan, nanang. Agpanunot ka pa'y man anaimbag anak kaw. Anyat amu tayaw. Ang mga nusan kayam apudno ti sayang gusang. Mala, adakan ka Bak nang tupay kat nag-surrender kan kwa na. Si kantulakit din, amamirmiraot laang randa Nakapustura ka mat anak ko. At the date ko itananang, Ay nawaw, asino ti kaditmaw? ni Randy ang kalugaran tayo. Nirande ko nam? Una nang, uray pobre, no kabailan na nga ipaayda diti kayat ko, mayat latang. Agtrabaho ka nga atap no ada igatang mo iti gamit maw. Saan kahit makirelasyon ka tapno ada timangted iti masapsapol maw. Ninanang mat, iti kastoy ang kinapintas ka. Ipalagip ko manan saan tayo abak nang? Isu adik at kasta-kasta, Joanna. Day tangarod nanang, saan tayo abak nang? Isungarod nga ibirbiro ko. Anya? Ay nawaw, anya ti aramiden ta dito igit ti kalsada, Randy. Ilibre kay ti fishbowl. Anya? Anya ti ket maw. Fishbowl, kikiam, skidbowl. Agpili ka. Kasi akong ti makaamong agbayan. Ay oo na yan. Di nakpay mat salud-suden no kayat ko ti umay ditoy. Ti ko namkat agdate. Isungaro nga may taditaw. Ay pakpakawan. Saan akas to'y aklase ti date ti kayat ko? Ha? Nag-jeep mat. Naimas ti susda ditaw. Di mo pa'y siguro naramanan iso akasta. Ha? Makamu ka man langan. Agawid akon. Ay, mabitlaan, Joanna. Taplibagakan ka, Rande. Sa anak asin-sinan a babae. Iti disente kumamit a restaurant at ipangipanam kanya. Kumusta ti Deityaw, anak ko? Amo kong teramida kintom sumarunaw, nana. Adda ka dida kasana pasamak. Awan mo kiday. Apay nga raod ang naibagam nga amom ti aramidam inton sumarunaw. Talagang amo kaon. Masapul ang medyo dakkel ti pakit manay kinton agdit kami manang. Apay, napanagnakam ka di ti sayang gusang a high maintenance da a babae. San pa'y maggidi nanang? Hindi na kano kayat nga itiigit ti kalsada ti pagditan na Ay di ka man nagbalin abul sa krande. Senyalis daytan. Maditimod mo ita Kasanumit ngamin. Makapasar day arandi. Apay ni Randay? Ag-date taman mat ko na kanya. Idi kwan, iti-igit ti kalsada gayam ti pag-datean me. Ha? Iti ayan, dagiti aglaklako iti fishball. Kat, anya ko matiisyo di tangay. Naimas nga tatisos da ijay. Ha? Makasigurado ka pa'y anadalos tilako da. Sa anak amay bagay iti kasya alugaran niya. Ay nawaw, no agsasao ka, kasla saan ka naggapo iti rigat Dakes nga rod, no kayat kumit ti ag-level up, friend. Nangatulaunay mati standard mo, friend. Agtrabaho kakit day tapno ag-level up matan ti panagbiagyaw. Saan kat ati standard mula ang itilalakit ag-level up? Na, panagkunam ka di kat makatulong ti kastangay bagbagam. Real talk la ang friend. Si kakit di mo. Na yan, Randy. Di mo kadi kayat ti mangan iti da ito ang restaurant. Ay, agawi daklaktan. Ay nawaw, kasangsang putalaan.
Sayang matipliti ta, ano saan tamangan? Grabe ka mat. At dati pagbayad ko. No kastoy lang gayam ti kapagilang. Di mo namnamaan nga aklonan ka. Aray ko, nagsakit matikas ta pa nagsasaong kanya. Ha? Ibagbagak lang tipod no. Saan ka apasok iti standard ko? Okay, Agawitan. no kahit mo tagawid, umuna ka lang. Anya? Urayag tinorder ko amakan. Ta nagrigatak ti kwartang imbayad ko di ay dan. No di mo kahit di mangan. I-take out ko lang tan di paano ko magangga. Makan para kada kayo nga nang. Nangalamat ngay iti day taranday. Ginatang ko. Kanan mi kumakin ni Joanna. Hindi na mo kayat. Iso nga in-take out ko lang tan Kag inaklon na kamutla ang dayjay ajuana. Diyakom kayat nanang. Nay, anya ti kayat mo asawaan. Kabut-buting magayam. Nakabut-buting pa yung malalyang. Ay, lawlawagam mo ta anak ko. Anya ti nakabut-butang. Nakabut-buting tagbalin anubyo na nanang. Bumangkrap man. Saan bertan nga umumay ni Randy dito'y balay, anak ko? Apay pailangan ngamin nga umay. Awan mo't ti makagaputap no umay dayja at tao dito nanang. Kunak man no agdat-daton kang ka. Saanin nanang? Binasted ko na. Ay nawaw, apay may. Apay, kaya't yo amanugangan ti kasjay. Nagagat mo ni Randy, nasingpat pa'y. Ay, agriga takto no dayja ti pakiasawaak nanang. Awan mo't gayam kwarta na. Adayo akin ni Diego nga ex ko. Talagang aglablabos kan, Joanna. Ni, anya ti aramidam dito'y balay, Randy. Kaya't kala makita, Erika. Ang mga nuguraan nak ni Joanna no maamuan na asar-sarungkaran nak. Apay kumaguraan na ka. Kat binastid na mag. Kan may isa, nabayagan day jay. Tawagan ti napanabas. No kayat mo ti makabalas iti gayem ko. Pangasim, tadinak iraman. Nadalos ti intensyon ko kan ka, Erika. Talagang agayatak kang ka. Diyak kayat aguraan nak ti gayem ko. Awan ti bibiyang ni Joanna kanya. Ngaming pobreak. Bak nang ti kayat na day jay. Tahay maintenance mo day jay agayim mo. No pudno anadalos ti intensyon mo. Panaknakam nga rod. Di ka matanagan. Takdirak no anyaman ti imbaga. Anya aramidin ni Randy dito pala niyo. Ay, kwa, friend. Di mo ibaga nga da relasyon niyo, friend. Ah, ay, kwa. Husto ka, friend. Saan mutkit di aniran di ti type mo? Saan ka, day? Kasi ang klase ti lalaki mo't gayam ti kayat mo. Nasingpet ka nagagatma ni Randy. Sa bagay, agbagay kayo mo't kit di. Pudno? Sobra, agbagay kayo launay. Ni, apay nga rod akas ti katawam ngay. Kasla damag kayat mo asawan. Awan mo't kit di, friend. Kaya't ko lang tiyag katawa. Ni mo't gayam Randy tinobyo ni Erika nanang. Kat iso mo nga men. No kasta, amo yon? Amok ah. Apay mo't adiyo impakpaka mo kanyak ngay. Ay nawaw. Masapol ka di pay nga ipakaamok keng ka. Awan ti bibiyang mo kiniranday saan ka day? Ni nanang mo. Pahay maintenance kan tumo nga men. Espesyal kan na nga tuunay ti panagkitam iti bagay. Iso nga uray baknang kat agsurinder keng ka. Anya ti ko namranday. Plano mi kin ni Erika ti agkasar, nanang. No kasta nga raw, mangtaraken akon iti baboy, tapno saan nga isupay a paggastusan niya. O, nanang. Tapno makatipid tayo. Naimbaglaengen at ni Erika tinapili manakaw. Ha? Api ni Erika, nanang. Wen ta simple a babae, kun nasingpet. Saan akaskin ni Joanna a feeling special launay. Demanding kun mata pobre pay. Ay, pagyamanak iti Diyos. Tanailisi ka iti kasjay a klase ti babae.
sexy kan blooming kalatamot, friend. Wen ata sa andak mat nga is-istrisa ni Randy. Ah? Nakasingsingpet ni Randy si ka. Nagagatpay. Uray adda trabaho na kat matulungan na nga agluto kan aglaba. Ay, Wen, naimbaglaangan ata binastad mo ide. saan matlaang nga iso ti type ko? Ne, apay nga ron akaslapi kita isem mo ngay. Saan nga iso ti type ko kunam? Ngam kasla deep inside kat masaksaktan ka. Ah, ay sana, itian niya aga po ang masaktanak. Ay sana pulos. Apay akas dati et suraam. Nasabat ko ni Erika di tadalan itay nanang. Kahit Numalaglagip ko tinapalabas mikin ni Randy. Masaksakit anak. napalabas mo't asasawam mo't. Binastad mong tupay ni Randy day. Basta, sabali ti marikrik nakita nanang. Kita ata dua lalaki mo't tanti sinayang mau. Kumusta nga tamot tan ni Diego? Kano nang asawa mo't tan? Nakadamagan niyo mo't nanang. Nakita iti Facebook na ah. Friend ko pa'y laang iti Facebook, isong amaw. Ay, awan nga roden ah. No adda nga min ti agdaton kang ka, ibabambas ti standard mo. Di ka agbalin nga agraraman, ta saan ka baknang. Ay, nawaw! Di tay kumaagarapaap iti na nga tuunay. Ngamin, narigat ti mapaay. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Nalpasin ti balay nga aramiden may maltaba kay. Kasano nga rudan day talakay. Di awan manan pagtrabahuam. Aguray manin ano adagayab. Anya nga tano ipadas tamat ti aglako iti barbecue, wenno fishball, ken agsari-sari istorta. Pangalahan ta ko may ti pagpuunan tangay. Adamat basit nga urnong talakay, mabalin mat siguro dayjay. Planuam nga rod no kasano bakit. Tano siya, awan ti amok no may papaniti ka kastaba anak. Ngam tulungan nakto ah. Ay naw, uwan kami na ah. Agasawa ta nga rod, isorumbang lahang agtinulong ta. Agyaman naklakay. Sapay lakuma, taagbaligi ti plano ta. Iti kasta, saan ta nga agparikot no awan pakitang danan ta. An-anum taado akarnay, malta nakaw. Aglako kami kinilakay ko iti barbecue nanang. Umanugot nila kay Mau. Nigudupay ti kunayo nanang. Uray anya sideline kat okay laang kan kwa na. Saan nga ta mabaen? Ay nawaw, anya ko matipagbainan na nanang. Saan mi matatakawan ti ila ko mi? Madanagan naklaang. Taamangan no saan akayat nila kay mo ti kasta plano, manakaw. Sakbay agim matangak iti ila ko mi kat napagsaritaan min ti maipapan iti dayta nanang. Suportaran nak ti asawa. Sapay la ko mga rod ta mapasamak dayta nga ibagbagam. Saan nga amin nga asawa kat suportaran dati plano dag iti misis da. Sa bali ni Gudo nanang, no para iti pagsayaatan ti pamilya mi, kat aramiden na ti kabailan na. Anyat aramidan, pari ko daw. Kas magaytamad pare Ruben, madama nga ituntunok ti barbecue nga order da. Ay nawaw, ibagam atan ni bakit mo ti mang ituno ka dagita.
Awan mo't lang trabaho, pare. Iso at tulungak ni bakit ko. Kasangay ni kagawad buyit ita paray. Mapanta makisyat ah. Sigurado nga aduman ng tipulutan itay. Pasensyakan, pare, ha? Gamusan ang mabalin na sumurutakin ka. Apaanak ni bakit ko nung kasta teramida. Ninanay, apay nga paray. Kabuting mo ni bakit ma'am. Sana kasta, pare. Sakti si ka paray. Mapantagi daing. Ibatim na kita barbecue. Saan mo abagay ti kasta klase ti trabaho paray? Talaga sana mabalin, pare. Okay. Hindi mo kaya di lang. Ano usam naglaklako iti barbecue? Nyangay nga raw. Kat ni misis mo mat masursurok. Boy barbecue ka magagaya mo nita paray. Apay akas ta ti itsuraam si Kago daw. Ay ko. Okay aklaan, bakit? Nasakit ka di tinakam mo, itimbaga tigayam mo. Nangag ko aboy barbecue ko nanak ang kakat. Ay nawa. Anya ko matipagsakit ang tinakam ko, bakit? Legal mo, tiba naglaklako kiti barbecue. Naimbag mat ata kasta ti kapanunutam lakay. Ustula ang dayta. Di ka agpa-apekto. Ngamin, saan mat nga isuda ti pagkamangam no agkasapulan ka. Pudno launay tan ako ng bakit? Di ka agpa-impluensya kadagiti gagayam akas ken ni Ruben. Tano kasta ti aramidam. Awan maipada ka kadakwada. Mawatak tikat mo sa bakit? Di ka matanagan. Tatakdirak timbakin kayo di. Tulungan ka ngagnegosyaw. Uray birngasan lang iti boy barbecue. Tinapatag, matulungan ka. Awan ipagatang mo lakay. Awanan bakit? Tubay tungay. Saanan? Ay no, saanan bakit? Noad na ti kwarta. Igatang bulatan ni ti karning ay lako ta. Sayang mo't maharak pa ilahan ti pangikatangam. Okay. No kasta ti kunam. Sikapay nga ro ti makaamo iti barbecue alako ta Ang mga numaladawak nga agawid. Tag-purchase akmat lang iti pang sari-sari store. Sige lang bakit? Siya akong ti makamu ko iti barbecue alako ta. Kita taam mga nuumay mananji kumparim a bad influence. Oray umay ditoy. Saan ka sumurot yung guwana bakit? Agla ko aklatan ta isubay. Agasam banday tanga ituntunom, gudo anak ka. Ato nga rod ti order dananang. Bestseller mo gayam ta barbecue alakaw. Ano, siyempre matananang. Naimas nga may hindi timpla ni bakit ko. May tuno ka di amin dagitaw. Una na, dagasento ka ni Manang Emily inton madamdama. Malah tulungan ka nga rudan tapno na bibi. Ang mga nusan pa analpas si trabaho yu jay. Nakaluto akmat kit din. Si kaki di mo ti aginana Itay pa'y alas 12 ngagtuntuno ka. Isulang, ngaminta mo ka maitulong kini bakit ko nanang. Kasta ati mayat anak ko. Ag tinulong kayo. Iti kasta ag progreso ti biagyaw. Di mo tultuladen ti aramid dagiti irresponsable a padre di pamilya dita. Adto yan ti asin agat-gatanga, Marisalen. Naimbag ka pa'y Marimalta. Mapagtalkan nila kayo mo. Ha? Isumat gayam ti para tuno kadagiti barbecue anako, Mare. Iso kanula ang ngamin ti ammo na maitulong na kanyak, Mare. No kastamat siguro nila kay ko, ay mayat ko ma. Sa balimat ngamin ti ugali nila kay mo, Mare. Naku nampay, Mare. No adda plano, katawaan na. Narigat nga ta, ti maaddaan iti asawa akasta. Among kaday, tunggal lumabas nila kay mo, katboy barbecue kung kunanakin nila kay ko. Ay nawaw, apay kanumata kasta. Kanayon na ngamin ang makita, anila kay ko ti mangituntuno kadagiti barbecue ala ko may Mare. Ha? Awan kit di tibain na amang ibagbaga iti kasta, Mare. Uyawan na pailaang nila kay mo, kat adayo adakkel ti maitultulong na ka. Talaga adakkel. Iso asa anak ang madagsanan unay. Taadda ni gudo akatulungak, Mare. Nangalaam iti barbecue? Ay nawaw, sa dino kumapay ngay, ginatang ko kada Marimalta. Ano kasta? Lako gayam ni pari Gudo alias boy barbecue tinyawid mo. Boy barbecue mat nasasawam din ha. Kat isumang, boy barbecue ni pari Gudo. Naimbag pa'y kit din ni Gudo taam mo na atulungan ni bakit na. Si Kangay. Kit no nagalasakit kitaan.
Na, si kapay laang nga awan makukwarta na ti agar ti arte akasta. Amok ibagbagam lang day ta, takayat nakmuta paglakwang. No nga isumat ti pagprogreswan ti biyag ta. Dahil tati di mo ipapaarami kanyak sa line. Tsak kaya taglako iti kumkumpurmen niya. Na, anyang arod ti kayat mo? Papakpakan ka laang kanyak? Basta, no plano matag negosyaw. Di mo nitulaw, itadyak mo lang kaya. Tsak ipalubo sa paglakon lang iti kumkumpurme. Ay, pakplakawan, Ruben! Ni Ruben mo't dyan abarta kalimabas, nakalala aw manan. Tunggal lumabas dito, ikat asaran na nila kay kunanang. Ay nawaw, apay kanumatakas jay. Kiispi nanang, kulang sa pansin. Naimbagkit di atasan at tutupan nila kay mo. Wen ata na bartek nanang, mapurwan lakit din o danugan nila kay ko. Ay kaasim at ti asawa na iti kastangar aramidan na. Siguradong aga padamanan kin Marisalin nanang. Uray asino mo't ano kastalaang ti asawa, ay talaga ang mauma. Naimbaglaangan tanigudo tinakiasawaak nanang. Nigudo nga urayan niya arakit kat aramiden na, tapnula ang matulungan nak. Manmano at talaga ti kaskin ni Gudo anak ko. Iso anagasat ka at talaga. Nagadon ang materialize, paray. Para day tayo ti sari-sari store me, pare Ruben. Ano kasta? Palawangin niyo ti sari-sari istoryaw. Wan pare, tapno na wayamot la ang ti pangitunuan mi ti barbecue ala ko mi. Bagay mo maggayam taglakon niya. Agasam nga 5 ataway ngaglaklako ka iti barbecue. Ay nawaw, kapilitan a pare, tasaan tayo umot ana iyanak abak nang. Siga ngay pare, sa din ti papanam. Iti ayan da pare lupi. Apay jay. Kasangay ng itang. Saan kang imbitahan? Tamok mo't lang nga di mo kaya't timapan. Nga may, napatpatig din ka lagi ti barbecue alakaw, paray. Anya. Mayapin, Mare. Limawa mo't basit to'y sari-sari store yo. Basit laangan kat agbalin mo't a department store. Gapoday ta ititulong nila kay ko, maray. Nukasta abisi ak dito'y sari-sari store, kat nagagatmat nga mangituntuno kadagiti barbecue ala ko may. No diskarte ti pagsasaritaan, talagaan na diskarte nila kay mo, Mare. Ayun maray. Aywang gayam, nabartek manan ni pare Ruben anagawid itay, maray. Sa dino tinagapon na dayjay. Ijay laod, Mare, napannakilamay. O Luis present mo't day ta pare Ruben Mapalamay, mapa-birthday, unuan niya pa nga okasyon, kat adda ka na yun. Una, tano sa dino ti ayan ti arak, isumot ni ayan na, Mare. Ay, umapalaklaunay kada kayo, Mare. Di ipadas mo mat, ti ag negosyo, maray. Rugyam matan, ti aglako iti kumpurmi iti balayo. Di bale, kat dalan mat ti tattao. Ay na, Mare, sigurado akatawaan nak nila kay kuno kasta ti aramida. Bayam ata ag katawa aging gaakay kayat na, maray. Di mo ipalubos nga iso timang dadaal iti arapaap mo ang mapasaya at tibiyagyo, maray. Anya lakit ni mo, tanira sida, salay. Di ka man agreklamo akasta. Bulbulong na ka na, yun lang, di pa sidam ka niya. Makauma, may. Anya nga ro ti maaramidak ngay, kat isula ang matyadda. Gumatang kamot, ay tinahimas nga ipasahong ka niya. Ay nawaw, palagipan ka lang nga, Ruben. Awan ti impadulin mo akwarta kanya. Nagsasao ka dita, kunamlan asino ka. Anyat ko lang. No saan mo pa'y abaliwan ti kasta nga aramid mo? Ay awan lat ang mukon. Talaga asaan nga agprogreso ti biyagta. Imay ka kadimanin dito tapno kantsawan nak pare. Ay nawaw, sana kay maing tapno kantawan ka, pare. Anya nga ron ti gagaram. Apay nga imay ka manin. Gumatak man iti barbecue alakaw. Sa dino manan ti paginuman nyo. Sang apulutan agatag, pare. Pangrabyan mi kinibakaw. Ay nawaw, itaman pa eh. Makauma magnamin ti bulbulong nga kanayaw. Good boy ka nga roda na.
Insardeng mo, hindi pa naging inom mo, pare. Medyo, paray. Maragsagan lakit din ni misis mo, nukas talaang, pare. Ano ang tabulong ti sa baginatang mo, bakit? Agluto ak iti suman. Ket no awan na saya at nga ibagam. Wen no plano manen timang dismaya kanya. Pangaasim ta aguli magkalatan. Sa lakas, tabakay. Anong ti suman nga ramidan? Atumot ti bulong ti sa bangin nyawit mo. Ilako ka. Ijay. Iti sangwanan ti balay barang gumatang dagiti lumabas. Tulungan ka nga rodan. Ha? Amom? Isuraw mo niya taramidat bakal. Tapos sa anak nga kamalay. Alaman nga rod. Sige, ugasam to'y planggana. Okay. Suman ken banana kyo ti iluto ta ita. Humay ko alaan ti order ko, Marisalen. Ay na, agyaman naklaunay, Mari Malta. Awan anyaman na, Mare. Sinuportaram ti barbecue a negosyo mi kinilakay ko. Ita, panawan matan tapno bumawi kami kada kayo. Ah? Nalutong na ti suman bakal. Iruwal ko kalay. Saan pa'y lakay? Dagiti bananak yung ay. Ilutong pa'y amin. At dapay matkit di-display dito eh. Ni pare Robin matay jay, Mare. Un Mare, mas daawak nga ro, tamasapa matin nga agririing. Aya, Un Mare, tultulungan na kun ti asawa. Naakaran siguro iti kinagagat nila kay mo. Abirbir ngasan na iti boy barbecue. Sigaman ka naglaklako, pare Ruben. Un paray. Tulungan man ni Maray. Nagaduti suman ala ako, ma. Dirngasan kan samot iti boy suman. Planom samot ti bumalas paray. Ay, talaga. Binirngasan lak iti boy barbecue. Unak laki din nung nalipata mo na dyan paray. San pa'y magayam? Talaga saan, pare? Ni bakit mo nga eh? Ala ko mati order ni bakit ko. Nag-text ka nung kan Marisalin ka. Bakal! Ata ni pari Gutaw! Ayan ti order ni Mari Malta ditaw. Dayta nakasupot iti nalabaga lakay. Kuko namin ditaw. Wun, itad mo amin dayta. Paray, dito gayam. Agyaman naklaw na ya. Oh, at iti bayad mi. Inton maming santo manay. Naghimasayin bakit? Ay nawaw, siyempre ata siyang tinagluto. Sigurado, ang maibustin na po, yung kastilang bakit? Sige lang lakay. Numaibos, di gumatang tamanin iti bagas. Among bakit? Husto ka. Ha? Husto, tingnan mo nga ibaga ka nakiday. Ang progreso ti biyag ta, no agtinulong ta. Aywan siyempre agasawa ta. Naglagan direk na bakit? Ay na. Talaga analagaan no agtinulong ti agasawa. Kita kat adamot basit nagbaliwan ti biyag talakay. Ungarang bakit? Oray kas kasanaw, kat adda pa kita ni ti panaglako ta, iti lasod ti may sa atawan. Una, iso nga ita, ikatumon ti agbain-bain. Aging gangad da customer, aglako talata. Saan mat kit di anak kababain ti aglako iti kumpurme. Ta saan mat anaggapo iti takaw dagiti ilaklako ta. Maawatak itan, no apay nga oray birngasak iti boy barbecue ni pare Gudaw. Kat saan amaw upay? Tuloy-tuloy lang ta ti panaglako na. Maawatak ko, bakit? Ay, nawaw! Kas agasawa, rebang nalaang asuportaran niyo ti plano ti tunggal maysa. Tano ag tinulong kan ag sinuporta kayo, sigurado ti panagbaligyo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kapayatan tiin kay panagtrabaho ken
panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Each day I live, I want to be Nawaw. a day Ano to naman ang be. taadda di tarupam si Kansyang. Kita a facial mask. Tagpapintas mo tintin into na ram. Naimbag tarupam tado ti oras mo. Ngam di basura tayong agkaiwara. Di mumut ko lang ay basuram. Ay, nasaan nga schedule ti pa nagbabasura ita? Ay, nawaw. Wan Ngam isa akong kumamay tapno saan nga agkaiwara. Inton kuan, iwara ti aso dayday. Alawanan, isa ko, tapno awanan ti ado asaom. Rumbang lang. Saan mo ta mabaling nga oray mo latan kanyak? Di ka agbalin adugyog kung naktumag. Wan ko na lang arudan. Nagadupay lamot asaom tita. Wan ata mong umak matay. Masapol nga ibagbagak. Nagtaltal na ak. Talaga ang maurnong ti basuran dito'y balay. Ne, tasarming man ti sangsangwam bakit? Nakaluto ka din. Nakaluto ako, mangan kalatan, numabisin ka. Mamin, ano mo't iti may sangal daw, agsarming ka? Ay, nawaw, agraman pa nagsarming ko, isyukan ka. Kita kita basura tayo. Naurnungan. Ibasurak inton bigat. Ay, napuaya. Di ka man nagungaditan. Isumo lang asyak ti mga ramid. Kastala ka na yung tibagbagam. No kasano ti panangasikasom iti rupam ken bagim. Iso kumamat ati panangasikasom iti balayta. Kat isumat tararamida. Iwaras mo ti matam itaglawlaw mo. Tapno makitam ti kahit ko asawan bakit. Hay, nagadulakit din nga mong. Makauray ka mga minan. Naimbaga bigat yun, Ana Estepanya. Gumatangak man itilako yu apans. Anya ako lay ti kayat mo ang siyang. Tay sigot agagatangak, anana. Mabit laang ta mga laak. Kasla sa balit ti mudyo ita, anana. Makapasa tumag ngamin. Ay nawaw. Anya tinakaasaran nyo, ayan, ana. Pinagbalindamit a basuraan ti basuraak dito istor ka. Anya? Kita ka napuno manay. Saan mo't anapuno day ta idirabi ay. Ayun. No, sino ba't ti awanan bain anang ibasura iti dayta asidaglaang mati basuraan. Awan CCTV yu, ayan, ana. Awan nga raw. Ay, awan plano yung agpakabet. Uray kaya may. Awan mo nga raw budget. At tuyan ti pans agagatangaw. At to'y matibayad ko, nana. Agyaman na ka. Ikanakman iti sako dita duming lakay. Ay na, anwam ti sa ako bakit? So katak ti basuraan ijay istor. Kasuksuka mo lang ba? Napuno mo nga raw rin. Ndiyak amaw no asino ti awanan bain ang nagbasura. Manay? Sigurado akalugaran tayo mulaang. Saan lang anam namin saan akastat inaramid akay. Pagbalinan damot tayo na basuraan ti basuraan di tayo store mo. Dayta nga raw, mamitlaw iti makalawas nga dati umay mangala iti basura diti lugar tayaw. Ngum kasado dapay ti mapan mangitulod ijay. Talaga siguro nga dati tatawa kasta bakit? Mamuak laang no asino mga aramid iti kasta. Talaga ang makangag kanyak kunak tumay. Nay, anya tabi nagkat mo anak kasakaw, tata Dumeng. Basura manin Nay, kadno kaano lang, edi nagbasura kayo, tata. Ay, pagbalinan damit nga minin na basuraan ti basuraan iti store ni nanam nga Estepanya. Ay nawaw, asino nga imot, ti mga aramid iti dayta, tata. Dayta si Sanmi nga amaw. San la namin sa nakasta tinaramid ta kahit. Sakit awan CCTV yu ijay, tata. Awan nga raw na kaong. Ay sos, masapol nga agpakabit kayon, tata. Saan mo't amabalin nga iji ti pagbasuraan da? Naimbag kumamat no saan nga adaw. At numapon no ti basuraan ni nanam. Mapanak tuman iti ayan ni Nana Estepanya inton madamdama. Wala na kong, mapankalat ta.
Kita lang tanapudot ti ulo na dayday. Hindi pa kalman. Adto yan, tigagatang nga asukar. Lilay nakaw. Agyaman naklaunay, nana. Ayun gayam. Nadamag ko nga da nagbasura dito istor mo, nana. Wan nga raw. Kasadot da siguro ti mangitulod iti koleksyon area. Anya nga tano ikatan nyo tasako abasuraan nyo di tarwar, nana. Awanin pagbasuraan dagiti customer ko ano ikata. O di isarak yulat ta, nana. Tapno saan apagbasuraan dagiti kalugaran nga awan disiplina na. Aywan anya. No bilang ada ti umay ag merienda. Siyak tulatan ti mangi basura iti okistikin nanda. Kan plastic ti soft drinks nga inumanda. Aywan, nana. May mayat pa iti kasta. Tapno saan kamatlang agparikot. Kastaman nga agpaiso ti aramidak. Agyaman naklaunay iti suggestion mo lilay. Awan anyaman na, nana. At dala ko yung itlog, nana. 12 ti maysa. Mano ti gatangam ansyang. 5 piraso na ang nana. Mabitlaang tamang isuputak. Ay nawaw. Awan mo tanti sa ako abasuraan nyo, nana. Talagang awanan. Inikat ko, ta isumutan ti pagbasuraan dagiti kalugaran tayaw. Kasano nga no adda ukistiken di wano anyapay dita. Di awan pagbasuraan dagiti customer yaw. Adamo ki di diti unag. Itadalaangan kanyak ta siyak ti mangi basura. Ah, May mayat mutlaangan ati kastoy. Saan nga isupay apagsakitan ti ulaw. sa bagay No asino ngamin ti awanan bain amang ibas-basura iti basura da dito istoryo. Day tangaraw. Timot kinasadot da ti pakpakat da. Anya ti masapol yaw. Adda ka din ni Ma'am Ansyang, sir? Nakaturog. Apay ka day. Adda ti parcel na, sir. Ay nawa. Nag-order ito online. One, sir. Manungay day tateng. 1,675, sir. Nagninamot tayo. No sa anak nga agbidot. Pagpapintas mananday to'y, sir. Mabit lang tari ingag ta asawak. Da kayong tagsarita tawan ta amok ditang order na. Hey, maring ka man dita bakit? Hey. Agring ka dita ko na. Itay pa nga aguro-ura di tao. Kita magin inan at tita o Roberto. Apay aya. Adda parcel mo. Ha? Adda ti order mo. Diyak pa inalat na nakangingina mo. Ay, daytan sa jay ginatang ko apagpapudaw. Gimatang ka man iti pagpapudaw. Una, tapno na pintasaklat na. Ay, aglisi ka man dita, takasaritak ti delivery rider. No apay nga min anaturog ka. Kit amom nga dati may deliver ang order mo. Domeng! Domeng! Umay ka man pa'y lakay! Apay ka di bakal. Umay ka dito store, tada iparamid ko kagka. Anya man ay. Ay nawaw, basta umay ka, ta ibagakeng ka. Anya ti paramid mo. Makitkitam, dagidi a basura. Ne, apay na iwara ti basura iti batog tayo. Inwara ti asaw. Panagkunak, kat naggaputi basura, iti bakan ti alutay. Ay nawaw. Asino mo ti awaran bain alang ibati iti basura na dita? Kadagiti dugyot ang nga kalugaran tayo. Sapay inwara ti asaw. Isupay kit di amasagadan. Ano sa mun alakay? Masyapul ang madalusan ti naiwara a basura. Ta mga nupanunutan dagiti lumablabas a dugyot tayo. Sapay naiwaramit iti batog tayo. Amukon bakit? Amukon. Ay nawaw, anya ti amoblakay. Amukon no asino takin kuko iti basura an iwara. Asinaw, Kita am da ito'y bakit? supot sa mati parcel data. Wain bakit? Adda tinagan ken address ang nakasurat dita. Kita agman lakay. Basaam tinagan na. Ansyang Robles. Dayjay gayam nga ansyang ti may samang iwarwara iti basura diti lugar tayo. Sakit kanayon agumatang data kanyak. Naglawag ti ebidensya bakit? Saan ang makapaglibak ta adda tinagan ken address na iti daytoy asupot?
Napintas nga agpaysaw, ngam dugyot magayam. Umay mo alaan to'y basura. Ne, mayat tiin surat mo Nana Estefania. Wena, tamasuro na kon lilay. Aguray ka. Supot mo ti parcel ni Ansyang daytoy, Nana. Wen, basura da magayam tinaibati di tabakan ti aluti nga inwarwara ti aso dito'y batog may. Aywan. Ansyang Robles mo ti nakasurat dito'y, Nana. At dapay address na. Saanan ang makapaglibak ta adda ta supot ti parcel na nga ebidensya. Picturak man tay pusko iti Facebook ko, Nana. Sige laan, awan parikot dita. Na yan dadya babae. Nakapinpintas, ngam apaw. Na yan, tanagdugyot magayam. Mabiit man laang, Manong Roberto. Apay ka di, Lili. Ibagam ka ni bakit mo, tamapan na alaan ti basura yaw, iti ayan da Nana Estefania. Basura. Wan, isumot gayam ti may saan natangkan ti ulo na dito'y lugar tayaw. Tila pang ibat-batyan na iti basura yaw. Nene. Hindi kayo pabaso lakas ta Adda ebidensya, Manong. Mabit lang, tay pakitakin ka. Atoy, Adda ita. Anya? Dayta ti supot ti parcel ni bakit mo. Nakita ni Tata Duming dayta iti basura iwara. Naglawag anagan na dayta, Manong. Ansyang Robles. Makita pa iti address yaw. Ay, naglukon da dyan babae. Ibagam, tamapan nalaan, no di na kayat adag iti official ti barangay, ti mangitulod iti balayaw. Agtugaw ka man, tadan na pati kapag saritaan ta. Amo kunti bagam. Ay nawaw, kasanuan na amuam. Nabasak ti impos day jay alini. Kahit, anya pa lang urayam nga Apay ngamin atila pangibas basura iti basura tayo. Wan, basol kon. Di ka agungata. Nagpulong da na Estefania kada kapitan, nalpas ka na. Di ka makapaglibak, tada ebidensyada. Adda na inayon asupot ti parcel mo iti basura nga imbati mi jay. No apay mo ngamin nga inayon ko day jay. Naawan mo iti panunot ko. Naa, kasta pa lang ti bagam. Pud naman, talagaan naawan iti panunot ko. Talaga kang mali ti kasi ginaramin mo. Kat no di mo kaya't adag iti opisyal ti umay mangitulod kadag iti basura dito'y balay. Mapan mo alaan iti ang Nana Estefania itamag laang. Naala kong ti basura mi. Naimbaglaang ang tawan ni Nana Estefania. Sika magayam day taan siyang. Kunaklaki din no ada umay gumatang. Ay ko na. May kulaang inala ti basura mi. Di mon ulitin ti kasta nga inaramid mo, ta nakababain launay. Wala na. Tunggal umay kagumatang dito store, kat kasla inusinti ka ang makisarsarita kanyak. Tagayam, adamit tayo kalukuan nga aramidam. Pasensya kayon anana. Si madutak laang ngamin. Iso abas tayong batik latan itibakan ti alote. Surutan nyo nga men, ti schedule ti panagbabasura. Diyak kaya't ang maulit maran ti kasta nga inaramid mo. No maulit pa'y, agreporta kaon ka ni kapitan. Nasayahat matain nalamon ti basura yaw manang Ansyang. Awan bibiyang mo, Lili. Saan ngamin ati kinadugyaw ti ipakpakat yaw? Agpakalaing ka man ako nakon. I-delete mo, i-impose mo iti Facebook. Ay, saan ko nga i-delete da dya? Tapagadalan dagiti kalugaran tayo nga damat dugdugyot na. I-delete mo, no? Ay, nawaw. Saan mat amabasa tinagan nyo iti da dya parcel ta in-blurred kumad? Nagado ka nga ibagbagamon. I-delete mo kiding. Ay na, urean niya pa iti bagbagam. Saan ko nga i-delete da dya? Manang Ansyang. Nay, awan mo ti basura da bakit? May inala ni Ansyang itay lakay. Nasaya at matay-may na inala. Saanin nga isupay pampanunutam. Wala, saan nga isupay ang pagsakitan ti ulaw? Binagbagak mo langan itay. Barang agnakam mo Nalabos mo ti kastangar aramidon da. Nakunampay alakay. No daduma ka turay babakit kinlalakay. Adamo dugdugyo da. Kay sumay, isuda pa'y kidi tinarigat ang mabagbagaan. Makapa-stress da dya alili. Agpakalaing launay. Basol mo madlaan nga. Ay nawaw, asinot ni asawam aya si Karoberto.
Apay aday di alilipay laang matikampiam, Awan ti kam kampyak kada kayo adwa. Ti kanyak laang kat mabagbagaan o sino ti kam mali. Di nakikasta-kasta si ka, Roberto. Makitam talaga. Agpanunod ka kit dita nakababayin ti kasing inaramid mo. Di ka agbanin na dugyot ta bakit kamutan. Nagsasaw ka. Oray siya, mairaman akmat iti kasta kinadugyot mo. Anyan tulangan ti panunutin na iti tao. Saan lang kumaati agpapintas ti paglaingam. Alawinan! Maudi na ito na. At dalang man mangag ko, talaga sinaan ka. Saan asyak ti babayin mo kung naktumay? Ay, nawaw! Di ka agbalin a sakit ti ulo kadagiti kalugaram. Taamang ano day tantupay ti pakay babainam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Naggapuan ti semento kan landaw iti paraangan niyaw Conchita anak kaw. Ninanang mat, paggapuan na kumangay. Ay nawaw, apay adinak diritswan. Ginatang mi dagita para iti arapaap mi amansyon nanang. Nangalaan nyo iti kwartayo nga inggatang yaw. Kasweldo nila kay ko Sigurado ka? Ninanang mat, pangalaan mi kumangay. No apay ngamin atalandok kan siminto mat tanti ayan ti atensyon yo. Makimisa kayo kadi itawin no. Makimisa ka. Iso nga rod ngay mayak tadagasan ka. Agkuyog ta a makimisa. Agtugaw kayo pa'y nga rod. Urayan nak tagdigo sakpay. Ay katagawaam diyak kayat ti maladaw. Wan ka di, mabit lang day to'y. Danag yun aya. At damatan na urnong asiminto kan landok lakay. Ituloy man ang timang ipatakdar iti mansyon nga arapaap ta Wan bakay, ituloy minton bigat, tanalpas matan ti kontrata na Darat laangan ti magatang. Wen, at in order ko, i-deliver da ka no intulag sapa. Manungal daw asaan kay nga agtrabaho ngay. Depende ano ka ano nga agpakontrata da manay. Anya ti ko natibus mo aya. Agteksto ka na no da manay. At damot siguro ti ipakontrata daan niya. Apay kasta ti reaksyon mo. Wan tamadanagan nakmatan lakay. Saan pa'y analpas ti mansyon ta? Kasapulam dagita kontrata tapno makumpleto. Ay nawaw, awan rumba nga pagdanagang bakit. Sakpay di ko nam. Mangyawid akto manan iti materialis no adda manan agpakontrata. Wan tapno saan nga isupay a paggastusan ta. Good morning, Mari Conchita. Kastamat kang ka, Mari Wilma. Sumrag ka, Mare. Saanan, Mare? Umay ko la isubli ti martilyo a binulod nila kay ko kada kayo. Tinarimaan na matlaangan, titawa yung Mare. Un, Mare, nalpasan. Ne, kukwayo dagita ang materyales, Mare. Wan, Mare. Naimbag kayo pa'y, Mare. Gimatang kayo manan iti materyales para iti mansyon nyo. Kasta talaga no nagagattimay sa atao, Mare. Sana ulatan na. Dakkel siguro ti sweldo nila kay mo anya. Medyo, Mare. Ay, da kami nga ta. Ay, nagngina mo nga min ti materyales. Iso nga aging gaita kat anusan mi ti balay nga impatawid dagiti dadakkel ko.
Kaadan to, amari. Tiwala lang sa Diyos. Sa dino tinagapuan bakit? Ay nawang, di mo't nagpakadakan ka. Mga sublilaan iti martilyo timbagam kanya. Yung nabayagan ka, may. Wala, tanaki-istorya akpay iti kumarek. Anya man ang tinagsaritaan niyo iti kumarain? Dagiti materyales iti paraangan dalakay. Apa iti materialis iti paraan da? Umapalaklakay. Maituloy man ng tibalay nga ipatpatakder da. Kadata, awan pa'y narugyan mat. Agan anos talat ta nga aging gaita. Siyempre, at dati kontrata da pari dyan eh. Bayam, gumatang tanto mo iti materialis. Numatsyambahan dati may apresyo tinatang bakit. Kurang pa'y kaming turnong ta. Asino ti kinasaritam iti silpon mo, lakay? Tibos ko bakit? Ni Madam Mariana. Anya ti intawag na. Anya kumapay ngay. At damanan di kontrata. Di manayunan manan ti materyales para iti mansyon talakay. Tangiwat mo bakit? Amang ano at damakang nagkanga. Pasensyakan. Naragsakak laeng tamalpasan ti balay ta. Wana, iti saan ngagbayag? Malpas to day ta amansyon. Ay na, magagara naklaunay lakay. Mangindasar ka man kiti iti kanunta bakit? Mabisbisiin ako. Okay, lakay. Mangidasara kon. Sumarunukan to iti kusina. Agasam man ta materials nga inyawid mo, lakay. Nagadon. Siyempre tapno mamaminsan ti pa-deliver. Sobran samo dayta. Okay lang bakit? Ada na panunot ko, lakay. Ay nawaw, anya man day taan na panunot mo. Anya nga ta, no pagkwartaan ta tidaduma dita. Anyat kaya't mo asawan bakit? Ilako ta tidaduma asiminto ken landok. Tapno adama laang maigatang tidaduma a materialis Ayunan niya. Mayat day taan na panunot mo, bakit? Pagkwartaan ngagpaiso dagita a materyales. No maipapan iti kakasta abanag, nalaingak amang idiskarte, lakay. Agsapol ka nga rudan iti bayer, bakit? Wen, lakay, kung takak dagiti gagayem ko, sigurado nga adamayat agumatang. Adwam to ti iyawid mo untun sumarunaw, tapno dakkel mat ti kwartata. Un bakit? Naynayunak to. No kayat mo agad pagdublik pa'y. Kukwayo dagita a materyales, pare dyan eh. Un pare. Talaga gaya madakkel ti masusweldo iti kontrata yo, pare. Ay wala pare. So makagatang kami iti materyales. Amangan ko nakno kasapulan nyo piti trabador, pare. Taga-playak man, mat. Sayang. Napaya sayang, pare. Naladaw kan pare. Kompleto kami mo tayo. Sayang agpaisan mo kasta. No bilang lang. At dahil mo ti gardinyo pare. Asino nga iti mga iwan ka dagiti mulay yun wag trabaho ka. At dami bakit ko, pare. Kaya't kumutag trabaho. Takas makita kat mayat sama ti kontrata. Dagos ngagprogreso ti biyag. Teksan kan tulad ta. No adda bakante pare. Ayun man, pare. Agyaman aklaw na ang. Adda na patag nga ibagakan ka, kaloy. Natibagan bakal. For sale ka no ti semento kan landok damari Conchita. Anya? Ilakla ko dati daduma ang materyales, ta sobra ka nung. Anya ko mo itano ilak na ako da. Kanapay nga ilako da. Sobra ka nung nga rod, lakay. Nalakalaang ti panangilako da. Nugatangan ta, makatipid ta. Apay nga ilako da itinalaka. Kat nangina ti materialis ita. Di malugi da. Isumat timbaga ni Mari Conchita. Adda ka no discount na. Sino mat nga iti kaya't na amalugi. Ay basta, gatangan ta day jay. Sayang lakay. Aguray man pa. Tapag panunutan ta na sayat bakit? Saan ang mabalin lakay? Ang mga numabayagan kang agpanunot kat maunaan ta. Ipa-reserve kulatan tapno sigurado adata ti makaala. Apay ngay, impa-deliver mo ti materialis iti balay dawil maakumaray. Ginatang dangarudan, nanang. Ay nawaw, ginatang da ko nam. Wen, apay ka day. Na, apay nga inla ko yaw, kat saan pa'y mat analpas ti balay yaw. Gumatang kamin tumanan, ananang.
Anya? No agsweldo nila kay ko, di gumatang kamanan iti materialis nanang. Sa balit agparparik na kanya ka. Anyat kayat yu asawan? Agpudno ka man kanya ka na ko. Sa dinaw ti pangalalaan nyo kadagijay a materialis. Mamin ano ka di nga ibagak kada kayo aginatang minanang. Mariknak nga dailimlimad jo iti asawam. Ninanang mo't. Anya ko mati ilimad mi kada kayo ngay. Ang mga no tinaktakaw nila kay mo dagita a materialis iti pagtrab-trabahuan na. Ni, saan Tila ibagbagayo mo't. Saan kami nga agtatakawan niya? Agasam man ita materialay sulma. Amom naman no ti binayadak dit halakay. Manungay. 10,000 lang. Ay nawa. Kano nagadaw? Isula ang matisiningir ni Mari Conchita. Talaga sa balit agparparik na kanyak bakit? Anya mananday tangag parparik na kan ka. Nangina ti kasta materyales sa sentro bakit? Saan lang nga 10,000 ti balor da kita? Di ka pa'y agyaman ta nakatipid talakay. Ay. Agdan samot milagrong aramidon da dya apari dyan eh. Ang mga taktakawon na kita materyales. Imposible mo't nga ilakod da daytay ti 10,000. Nupod no ginatang da. Ayan nga ti inyawid mo asiminto kan landok lakay. Awan, bakit? Ay nawaw. Apay nga awan. Nailako kung ti inyawid mo idi na minsan. Sino tinangilakwang? Ni Mari Wilma Ada ti 10,000 talakay. Inlakok aminan, tamangalakan tumula ang manan. Sayang, tawan mo't naiyawid mo ita. Un nga rod. Saan nga min ang nagawid agiti katrabahwak? Iso sa anak ang makatiming. Itaman pa'y. Dayo nga min dagijay. At ayo ti lugar da. Iso akasadot da tagbiyahe. Awan pa'y nga ron mailako ita Awan pa'y bakit? Inton sumarunong tao. Masapul nga daman ng iyawid mo tanay. Nailakok amin. Kat saan pa'y analpas ti mansyon ta. At damot kid di pangalaak bakit? Masukatan daw. Pinayaban na kano, Madam Mariana. Wan, kat uray saan ka pa'y asumrat, Johnny. Ne, apay ngay, Madam. At na nakasaritak agayam ko. Isupay laang ti makamo iti kontrata adi mo na ilepas. Saan lang mabali na sukatan dak, Madam? No saan agapo kanyak, awan da kita trabahador. Apay, kayat mo ti mapabainan? Anya ti kayat yu asawan, Madam. Amok ti kalukwan ngar aramidam, Johnny. Isumat gayam anabiit a maibos dagiti materyales. Tagayam, iyaw awid mo ti dadduma. Ha? Madam? Pasensyakan, ngam nakapangedeng akon. Sukatan kalatan, tapno saan nga isupay apag parparikuta. Madam, masyan ka kumakanyak. Saan pa analpas ti balay me? Agsapul kay kisabali apag trabahwam, Johnny. Ah, Jak kaya ti empleyado, adi na ammo ti makontento. Kan saan lang aday ta? Taktakawang pa'y dagiti materialis ko. Anya ti parikot ayala kay. Dua aldawon adi ka makasarita anasayaat. bakit? Awanin ti trabaho. Ay nawaw. Kasanong awanan? Ti kontrata yung ay. Saan pa'y mat-analpas day jay? Inikatdak ni Madam Mariana. Anya? Naamuan na ti maipapan iti panagtakaw ko. Iso asinukatan na kadagos bakit? Kat, kasanong arudan ti mansyon ta ita? Sapay inlakok amin ang materialis kini Mari Wilma. Sigurado adi na kayat nga isubli day jay. Kunak tumal! Nay, adda kayong magayam di tananang. Itay pay, iso anangag ko tinagsaritaan yung agasawa. Nanang. Kunak tumal! Naggapoy ti takaw dagita materyales. Mas daawak nga men, tainla ko yuki di itinalaka. Kat amo yung mata nangina ti materyales ita. Kayat mila ang amalpas ti balay nga arapaap minanang. Ay, unay kayon. Kaslasaan kayo ang makimismisa iti kasta nga inaramid yaw. Anya ngay ita, da kayo maalaang tinaawanan. Ay una yung dagijay nga agasawa. Sino nga agasawa bakit? Da Mari Conchita akin pari Johnny. Abay, anya tinaramid da? Ay nalakay, naggapo magayam iti takaw ti materialis aginatang ko kadakwada. Kunak
Tupay kay. Sapay na aramat mat aminan. Saanan ang mabalin ang maisuplay? Apay nga ang ginata mo pailaan. Basta siya, awan basol ko di talakay. Inosinte amom dayta. Makatawan man ang tinapalabas, ngam saan pa'y analpas day taabalay. Awan mo nga rod mayat ngagpakontrata kanyak. Bakit? Si kantumo ngamin. Ay nawa, di nakpabasulan Ta desisyon tamot at walay jay. Basol mo tadi ka ba't ngamin nagananad. Anya nga'y, natiliwan nakalaka nga rod tabusyaw. Agan anadak mo't bakit? Naira na laang day dyan niya. Kat, anya nga rodan ti planom. Bakit? Anya nga tanong agabrudak. Ijay mo't. Iti ayan ti kasinsin ko Hiring da aya. Wan, ipadas kong tuman ngagpay sa tagaplay. Tapno malpas mo't ti arapa at taabalay. Agabrod ka magayam dyan ni anak ka. Wala nang, ipadas ko man tigasat kuya abroad. Wala tapno malpasan tabalayaw. Wala nang. Ngam na kita amlaan Tamangan no aramidem ijay tikas itinar aramid mo ditaw. Saanan na lang. Di akong kay tagtakaw. Narigat ti may sagmak. Ay narigat nga agpaisaw. Anong sa nyo pailangan dagita po ko Tulungan nyo pailangan ni bakit ko. Wan, siya kung ti makaam mo kadagiti apo ko. Ano sam ti mayadayaw tanay, awan mo ti pagtrabahuam ditoy. Tapno malpas mo ti mansyon nyo. Ibagam kin ni bakit mo, taidulin na anasaya at ti kwartayaw. Uy, nanang. Kas kanayon ko nga ibaga, nalaglag ang tirik na no dagiti arapaap tayo, ket nagunud tayo, babaan iti nasaya at tawagas. Hello, bakit? Agpauitak man na iti kwarta. Wan man, tapno ada ipasweldo kadagiti trabahador lakay. Umatang kanto mo't lang iti materyales. Tapno malpasin ti mansyon tayo. Nada mabate, idulin mo pailaan para mo't lang iti masakbayan tayo. Wan lakay, kasta ti aramidek. Ay wan gayam, planok ti agnegosyo lakay. Anya negosyo nga Agluto ako maiti merienda, ta iso ti ilako. Sika, ano ka ba alam lakit, di bakit? Sapay at dadag iti ubing. Tapno matulungan ka matlaangan alakay, at damat ti sweldom apagpuunak, kano maipapan kadagiti uping, at daninanang akatulungak. Mala, sika ti maka mo bakit? Plano mo manaimbag, tapno saan amasayang ti kwarta nagrigrigatak dito'y balasiw taaw. Danda ni malpasan ti mansyon nyo Mare Conchita. Si kakit di mat mare. Pudno mat Mare. Kasla mansyon ti balayo. Nagdakkel si ka. Naimbaglaangan tanapanunot nila kay ko ti agabrod. Wan nga rod Mare. Sipod nagabrod nila kay mo. Kat dakkel ti nagbaliwan ti biyagyo. Mayat itirik na mare. Ayun mayat nga agpaiso tirik na. No dagiti arapaap tayo kat nagunod tayo babaan iti nasaya at awagas. Awan ti pagdandanagan tayo, Mare. Nalpas matlaangan ti mansyon nyo, anak ka. Wan nga rod nanang, kamaudyanan na. Kano nga rod nga iti Thanksgiving. Mauray pa iti panagawid nila kay ko nanang. Sa bagay tapno kompleto kayo asa nga pamilya. Wan nanang. Nay, agun-uni mo't ti cellphone mo. Asino nga iti umawawag? Nila kay ko nanang. Na-approvean siguro ti bakasyon na. Ay, sumbatam nga rote na anak ko. Hello, lakay! Bakit? Good news! Makapagbakasyon na kintin sumaron na bulan. Ay, kat nasaya at ano kasta lakay? Matuloy ti Thanksgiving no kasta. Un bakit? Sikapay lang ti makaam mo ang mga sikaso dita. No problem lakay. Siya kung ti makaam mo iti amin. Ti panagawid mo laangan ti panunutam. Ay, nawaw! Ditay
agaramid iti dakas tapno magunod tayo laeng dagiti arapaap tayo. Laglagi pan tayo kuma, analaglagan iti rikna no ti arapaap ket nagunod babaen iti nasaya at awagas. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.